Good morning students, hope you are doing good and safe at home. So tell me which date is today? आज कौन सी date है? 25th January 2022 and day is Tuesday. Okay, today ma'am is here with your language time and we will do F and G sound words. Okay, क्या करेंगे आज हम F और G sound words. So tell me the sound of F. F की sound क्या है? F. क्या है F की sound? F. So speak with ma'am now. F-I-S-H fish. क्या बना? Fish. F-A-N. F क्या है? F. F-A-N fan. क्या बना? Fan. Next. F-R-O-G frog. क्या बना? F-R-O-G frog. Next. F-I-V-E five. क्या बना? F-I-V-E five. ओके. G. G की क्या साउंड होती है? ग. G की साउंड ग. चलिए वर्ड देखते हैं इसके. G-U-N गन. क्या बना? G की साउंड क्या है? ग. तो ग और न गन. G-A-P गैप. G की साउंड ग. ग एप गैप. G-A-T-E गेट. G-A-T-E क्या है? गेट. G-A-M-E गेम. G-A-M-E गेम. M-U-G मग. मग. क्या बना? M-U-G मग. F-O-G फोग. F-O-G फोग. B-A-G bag. B-A-G bag. J-U-G jug. J-U-G jug. ओके, अब आपको ये वर्ड्स अपनी नोटबुक में राइट डाउन करने हैं एंड स्पीक एंड राइट. आप बोलते हुए इन वर्ड्स को लिखिए. ओके, बाय बाय.